It's getting dark. We just received a call. Besifumene kwasemini ke about there are abantu abakhutshwayo and they've been dumped here apha ngaseNew Life. If New Life andizama ukubonisa indlela ekhona New Life uthenisha nansi Crave phambili then uthenisha kula 10 and nathi sifuna just ujonga if uyaqwalasela siqalisa kuba late sibone lights ulande zi-on so kuya kusiba late ngoku but we want just to check le nto ithethwayo besiyifumene uba i-situation enjani apha eNew Life. Kuthiwa ke itruck yalapha e-Red Ants izodampa just abantu. I don't know whether the Red Ants or zintoni ezizodampa abantu. So but anyway, that's the situation. Ngathi yo yeah, let me just andinibonise uba kwenzeka ntoni na. Abantu apha ecan'kwendlela, this is le ndlela ye-New Life lena actually. So this is le ndlela ye-New Life la. Now you've got aba bantu ba sure but right. Okay, hayi ke kwangafuna uthetha mkhulu wami right. So we've got aba bantu yabona naba bantu it seems like bazodanswa apha now and I don't know, this is how bad it is and zimixiwe ke ngathi zimixiwe ke ngoku izinto zimixiwe everything yo zonke izinto zabo yabona yo it's getting dark and it seems like abantu ke ngoku bazohlala yabona naba abanye pha if noqwalasela pha ngabantu abadala aba bapha yebhuti Tata. yeah kwenzeke ntoni ngoku brasa lapha Tata kakhulu. Apha sikhutshwe 7 days phandle. Salala phandle for 7 days. Oh, yapha izansi bawo. okay yep yeah ebesazama uthetha it seems like there is some sort of a policy they don't want to speak to media yeah but mhlawumbi ukhona umthetho otshoyo ukuthi bangathethi kwi-media so but anyway that's how bad it is situation now. I think basusiwe from apha ezantsi apha ecan'kwendlela ngaba bantu bebelapha ecan'kwendlela and they are very hostile if uyeza apha kubo yabo they are very hostile. Let me just turn ndiyojonga ngapha jonga kweli cala lingapha yabona aba bebelapha ecan'kwendlela bonke from kwezi area like bazithuthiwe ke ngoku zabo zeziya ziyodanshwa pha and I think these are final touches. But if you're Kolasela, there's nothing at the Stratwell. Go and the Lapis Stratwell. Tutwagand. And in Atigengogo, kufika aba ngabafikayo aba ngabantu abatsha aba bafikayo so then so
abantu batsha ke ngoku aba bafikayo. Imeko uyayibona enjani na, sokuthuthwe zonke izinto bezilapha phandle. Khuluwa! Ku-right? No ku-right? Nina ningaba bezindlu ne? And namhlanje bekuthiwa bebethuthwa zonke ezibahla bezilapha zoyolahlwa ngapha ya. So nina ke ngo niyazilungiselela for uba nani nikwazi ulala. Okay, Nkosi mkhulu. So you've got no situation lelo hlobo. Imeko ilelo hlobo. Aba yabona nabo bangena ngokuzilo hlobo izindlu, and most of ezindawo zisusiwe. Ndithi mandinibonise nje. And there nansi enye beneficiary ingenile yazivalela nayo. Na abantwana bangenile probably these are i-beneficiaries ezindlu ke ngoku. Felisekile aba bebelapha ngaphandle abantu baye bagxothwa bamkile bona. Khuluwa! So the real beneficiaries ezindlu nazo zishekile, and nazo zilungisa ezazindlu bezilapha. Khuluwa, uyabawula uthetha nje kancinci mkhuluwa? Uyakwazi uthetha nje kancinci? So zi-real beneficiary ezi ke ngo. Okay, noba uvelanga mkhuluwa. Just now kwenzeke ntoni namhlanje mkhuluwa? Ngokwazi kwakho ethi like kuthathwe bekuthuthwa bonke aba bebebeke izinto apha eCangosifana. Bonke abantu bebela bonke abantu belanto bengena ngendlela engekho right. Endlove kwezinto zintsha. Yeah. Better life. Okay. Bakhutshiwe ngoku se-red guards. Zabathuthela into zabo and thuthela ngelanto kangekraki ababeka ngaphandle. Okay. And ku-avoidwa ntoni laa nto engathi ngangumlo ngakho nomlo xa behleli abahleli apha phakathi bangamoshelana benzelane na utshisweni ezindlu because ingathi sekuqala nento edibanise nokufuna ukutshiswa kwezindlu. Okay. Now ndibona ke ngoku ezi numbers zibhaliwe, yabona ezindlu phaya zine-numbers, and umntu ke ngoku uyakwazi ujonga according to ilist yakhe phaa kurhulumente azongena ngokwenamba yakhe then ke ngoku ayisecure indlu yakhe ke ngoku. Yeah. And ke ngoku ifiye aba bantu xa belapha ngaphandle nina nilapha ngaphakathi ingenzeka umntu afune ukwenza. But ubutense kwele 7 days bebelele apha ngaphandle benjani kuni nabantu bafikayo? Besitense kakhulu man, because kaloku awuthembile because abantu ngabantu abangafuna uphuma phakathi. Yabo inobunzima ke ngoku loo nto leyo uphinde uhlale nabo awuzobe yazi baba baplana ntoni naxa ulele nawe awulelanga. Xa ulala ungezulale kakuhle ke ngoku because ulala upha ucinga nantoni na uba ingenzeka. And nina ni happy just uba umuntu efumene indlu yakhe? Indlu yakhe xa efumene. Yeah. Because ibinzima lento le. Okay. Ibinzima kakhulu. Masibulele enkosi ngosithathu. So it's one of the beneficiaries leyo engafuna uvela ke understand ethi they are happy bona, and it was very tense when bengeniswa apha kwezindlu kukho aba bantu balapha phaa ngaphandle, but and aba ke ngoku balapha ngaphandle ke bakhutshiweyo namhlanje naba bangafuniyo ukuva nantoni na. Yeah, understand, and mna understand umsindo wabo, so ndiya-understand umsindo wabo, and baweli ke uba ne-arrogance yolandelayo because basesemsindweni. Yabona bathuthwe zonke ezi mpahla bezilapha, wonke ezi mpahla bezilapha zithuthiwe. So yeah, so much. So imeko ile, but it seems like kusekho abalapha ezilabe ezingaphandle, and I think abanye sebezithuthela now ngenxa yoba beyibonile kweli cala akathuthwakazwa, so kuqalwe kwelaa cala lingapha. Ndizocela ke sendiphinda ndiphuma ngapha because nazi abakazi kweli cala lingapha.
So ayenza ukufota mntasekhaya, ayenza ukufota. So inazi situation ilelo hlobo apha, ilelo hlobo, and it seems like nazi numbers ke zonke ezi zindlu, zonke zibhaliwe number zazo, so that awufunisi nofunisa uba yeyiphi indlu. So if unendlu lapha enenambari, nawo abantu bayathutha ke, bayazithuthela, bayahamba ngenxa yalaa meko yenzekileyo. If uyayibona nawo imeko eqhubekayo apha kulolo hlobo nje, so i-situation kunzima kakhulu, and zonke izindlu nawo zibhaliwe iinumber zazo ezibona, but yeah, kutense kakhulu, kutense kakhulu, but I think sendleleni ephumayo kwakhona again, and ndizawuphinda ndiyonibonisa just imeko lena bathuthelwe kuzo, because bezingasotwa ke ngoku. It's like bengakho nto ixesha losota izinto. I-rats ends bezithutha kwanto sesitratweni zihambe zoyibeka ngaphaya ngaphandle. If ukhona okanye awukho, sonobona bebethutha, there they are, yayibona ke bona. So it seems like eli cala lingapha yonke la area it seems like seyithuthiwe, so and imeko ilolo hlobo. And now uyofumanisa uba ingxaki ilapha ke ngokule ndawo oba aba basonwabile ngaba bezindlu aba i-beneficiaries zalapha. So yeah, as sitsho, bakhona ba-happy, bakhona abangekho happy. Yeah, so there are a group eselebratayo, and ke izi-situation yayibona le ndawo kulapho balahlwe khona ke, kanti nangoku babekwe khona ngathi balahlwe khona. I'm rejoicing. Sure, ntwana, I'm rejoicing there. Yabona nantsi i-red ants ndifuna ubona xa sezi-offloada, so like isathuthi. So bazilahle apho ehlobo. So ziyathuthwa zibekwe nje, ziyathuthwa zibekwe, otherwise yeah, meko yethu. And yabona aba sebepreparisha for i-night ke ngoku, umntu uzibasela umlilo and uzenzela leyo into. So situation lelo hlobo ngosiko in a better life.